Arleu yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-euq iqnyir maernmr yawqghaq navluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma de. Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae, iqnan laer aernya aryaq-eu keuvni, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nga mae. Jircoer ni javmir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqkhanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Iqnan ngar gar jawrluf nga laer ngeur nar, gar gawqjawq-anr davlar-awr nae, ngamaf Kalizaq mur lafkhoer-euq tsawrhaq aqyuif nyir tiqpyaq nymr jawrluf ma. Heu paw pav nar maerhar kaq, heu paw pav khawf maerhar kaq, heu paw pav nar-aq aqbawr dzeur ya kmr laer jav mae-a lawq. Heulof-aer nar iqnyir deuq siqnya dur. Dawqdae gha lar nya mae de, jawrduq canr ghae larkeuv nae dawqdae gha lar nya mae yawqghaq navluf. Iqnan ngar garkawv jeq ngaeqlar mawf-eu nga laer ngeur nar, mirnan nan yawbae Kalizaq armur-anr gawfler-eu laer aer-eu garkawv hawr-eu Kalizaq armur-euq garkawv ngaq nae ngaeq-euq gar, narhaq laf-euq aqyuif nyir deuq-anr ngaeqkhof-eu video heu hmq janr-eu gharduq noeqcaev-euq ma laer bisiq ma. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Kalizaq armur gawfler-eu laer aer-eu garkawv heu, ngaq nae bae-euq maqngeur, nawq nae bae-euq maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur Kali nae bae-euq mae-a lawq. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif-anr hawpov le kar-euq, Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawzaq 47-anr heulof boftaq-euq mae. Aqyawfmaf Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr nuima tsaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nae kakhof-euq tsawrhaq-anr aqyawf yawqnan navluf aqyawfmaf-euq armur-anr bigawf ler-euq mae laer boftaq-euq. Aqmeq. Kalizaq armur gawfler-eu laer aer-eu garkawv-anr heugar Jarlif heudeuq-anr hawngae, Sanqpaq Miqyaer nar, Kalizaq armur-anr gawfler gar nuima tsaq duidui-eu Miqyaer pyeuf nga arlawq. Aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq mae jeq arlawq. Aqjeq ghae jaceuq nga, kakhof jeq-anr za-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Kali nae kakhof naeqlaf-euq jeq-anr siqduq nyalar-euq baqdanae, Sanqpaq Miqyaer nae ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq-anr mawrnya lar-euq baqdanae, aqyawfmaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq mae laer boftaq. Aqmeq. Hawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf khawf aqyawfmaf-anr nuima tsaq-euq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf laer ngaejawr-aq, aryamq khoeryamq lafkhoer Kalizaq armur pyeufdov lar ghaq-euq baqdanae, Kalizaq armur-anr jawr-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar-euq gar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae kakhof naeqlaf-euq garkawv-anr siqduq nyalar-euq gar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae ghawqshaq gaqnaeq-euq garkawv-anr mawrduq nyalar-euq gar, nuima tsaq-euq mae, laqkhaq caer-eu mae. Aqmeq. Khoerlof-aer durni, Sanqpaq Miqyaer nae kakhof-euq tsawrhaq-anr aqyawf laer heu-aq, Sanqpaq Miqyaer mae arlawq. Maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur Kali mae. Sanqpaq Miqyaer nae kakhof-euq, maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur Kali nae kakhof-euq tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-euq armur-anr bigawf ler-eu mae laer boftaq. Aqmeq. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer bigawf ler-eu, nawr Yeqsur Kali jan-anr hageuf lar-euq nga. Kakhof jeq-anr za-euq nga. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-anr nawr siqnya lar-euq nga. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr Kalizaq armur tiq mur mur-anr bigawf ler mawf-eu uqtaf, bigawf ler-eu mae. Aerkhawf nawr maqgawf ler mawfnya laer ngeur nar, yawqha nav-aer jav. Miqyaer bigawf ler khawf ngar maqgawf ler laer deur nar, yawqha nav-aer jav mae. Aqyuif nyir tiqdeuq ngaq-anr heulof narhaq-euq mae. Kalizaq armur-aq teu nar yaer maqhuiq-a laer noeqnya laer aer-a. Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer yaer huiq-a laer noeqnya laer. Yeqsur Kali-euq tsaq taef aqyawf aer jir, tiqpaw jir ja-aer le nar, Kalizaq armur kharngeur-eu laer-aq, kakhof jeq-anr zanya-eu maqngeur-a. Aerkhawf kakhof jeq-anr siqduq-eu, maqmaer daef jeq-anr za-euq laer siqduq-eu, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-anr siqduq mawrduq lar-euq Kalizaq armur aqgar jav nga laer pov-awr nae ur-ir nar yawmuiq mae. Nawr kakhof jeq-anr za-euq tsawrhaq tiq ghaq ngeur nar, aqjeq mirnae nga, kakhof jeq-anr za-euq tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer yawqnan navluf aqyawfmaf-euq armur-anr bigawf ler-eu mae laer boftaq. Heu-aq ngaq nae ngaeqdov maqngeur. Jarlif lafkhoer byacaev heulof boftaq gar yamawr nga. Uqshoe gui ghae-euq Ghaqkhaer yawhuiq 2-eu zaq 47-euq laftav, uqdzan janma-anr garkawv kawvma-anr jawr boftaq nga. Kalizaq deuq aqjox-aer mr-euq garkawv, Kalizaq deuq heulof-aer mr-euq mae laer maqtav teq taq nga. Heulof boftaq nga. Aqgar Jarlif-euq can-a lawq. Teu-eu baqdanae iqnan aqnyir deuq-anr garkawv heu aer shawlar-euq ma. Nyiq deuv tiq deuv yawbae zmq taq-euq arlawq aqduimaf. Ghaqkhaer huiq ngaq-euq yaqcaer oeq-anr heulof boftaq-euq mae. Khaqdzerzaq maqaer, zaqmiqzaq maqaer, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq deuq aqyawfmaf-euq armur-anr ghawfle-euq mae. Aqmeq. Haleluya. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Khaqdzerzaq maqaer, zaqmiqzaq maqaer, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq deuq, kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq deuq, Kalizaq armur-anr ghawfler nawq nawq-eu mae arlawq. Ghawfler-euq mae arlawq. Heulof boftaq-euq mae. Teumirnae iqnan garkawv heu ja shawlar-euq ma. Aqjox-aer ya ja shaw-eu nga laer ngeur nar, saqlaq tiq ghaq heulof-aer aer-a khoer ngae ngaq-anr, Kalizaq armur-aq aqyaer maqhuiq-a. Kalizaq armur lafkhoer jawr ngae kakhof jeq-anr maqza nya. Kali-euq lafkhoer maqjawr nar kakhof jeq-anr maqza nya laer khoer jan ca taef-a arlawq. Kali-euq lafkhoer jawrlar-awr nae kakhof jeq-anr zalar-euq deuq yajawr-eu jawrduq-aq Kalizaq armur-a. Kalizaq armur-aq ter ur-ir-awr nae kakhof jeq-anr maqza nya. Kakhof jeq-anr za-euq deuq ya ur-ir-eu, ya ghawfler-eu armur-aq Kalizaq armur-aq arlawq. Aqmeq. Shawrlar dur laer jan ma de. Khoertaef maqngeur-a. Kalizaq armur maqloq lawnmr-aq, Kalizaq armur-anr ghawfler-eu maqloq lawnmr-aq, Yeqlursaqlaeq kanqsiq laer taqmaqdawq ker taqmaer-anr bae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr Kalizaq armur maqjav. Kalizaq armur jav-eu baqdanae, Pawrluv maf, Siqlav maf arlawq, ghawqmyani Baqnaqbar maf, ghawqmya gar Gawqlawqsaer meuq-anr maqaer, Gawrliqtu meuq-anr maqaer, Tersaqlorni, Maqgeqdawrni meuq-anr maqaer, irkeuv irkeuv irkeuv-aer aqyawfmaf nae maeq-awr nae Yeqsur Kali-anr janlar-euq tsawrhaq deuq-anr Kalizaq armur gawrnaeq-awr nae, Kalizaq armur-anr bi ghawfler-awr, Kalizaq armur-anr bi jawr, Kalizaq armur dovlar-euq pyur taf deuq, Erpersu meuq-anr jawr-eu deuq-anr maqaer, Gaqlaqtiv meuq-anr jawr-eu deuq-anr maqaer, Kalizaq armur-anr damq-euq pyur damq deuq yur-euq-awr, Yeqlursaqlaeq kanqsiq-anr keuv sarha-aer sarha-aer maqpar mr ghaq Pawrluv maf arlawq. Pawrluv maf Kalizaq armur garkawv lerler daer nae mr yaf-euq mae arlawq. Teumirnae Kalizaq armur-euq garkawv heu aqduimaf siqduq loq mae. Nawr Yeqsur Kali jan-anr hageuf-awr kakhof jeq-anr za-euq ngeur nar siqduq loq mae. Tawrma tiqdawq narhaq ma. Nawr aqsurghaq maeq-awr nae, aqsurghaq nawq-anr maeqnaeq laf-awr nae, aqsurghaq Yeqsur Kali garkawv nawq-anr janaeq laf-awr nawq-anr maeqnaeq laf-awr, Yeqsur-anr janlar-euq tsawrhaq te. Aqsurghaq nae nawq-anr maeqnaeq laf-awr nawr kakhof jeq-anr za le. Nawq-anr maeqnaeq laf khoerghaq Kalizaq armur-anr tiq mur mur ya ghawf-ir mae laer maqmaeq-a lor. Nawq-anr maeqnaeq laf khoerghaq Yeqsur-anr jan nar-aq mae, aqgar jawr-eu ya mae. Yeqsur-anr jan nar paersir aqlanr geuf nae jawr-eu ya mae, khofdawq aqlanr geuf-eu jawr-eu ya mae, aqpoeq pawqlawq tawq-awr jawr-eu ya mae, aqgeu jeq janr-eu ya mae, nawr arcan arjanr mawf-eu jeq janr-eu ya mae, Yeqsur-anr jan-anr hageuf ghaq nar laer maeq ta lor. Nawq-anr maeqnaeq laf khoerghaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu Miqyaer nae tsertaq-euq tsawrhaq ngeur nar, maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur Kali nae tsertaq-euq tsawrhaq ngeur nar, Yeqsur Kali-euq garkawv maeq-awr, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf lar-awr, bartirsaq kaqtaq-euq tsawrhaq deuq-anr Kalizaq armur-anr anaeq-eu tsaq mae arlawq. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu nir aqma tiq hmq pyeuf mae. Aqjeq ghae mirnae Kalizaq armur ya gawf-ir nga. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq teu Kalizaq armur nae ya cudov-awr, Kalizaq armur nae ya khaerghae-eu mae, Kalizaq armur nae ya pyaeqghae-eu mae arlawq. Ghaqkhaer deuq jawr-anr taqmaqdawq ker, aqter dawq ker taqma-aer arlawq, taqma-anr tanr lerlaq nar tanr dzawgeuf nar garkawv heu byacaevni mawrlar-euq mae arlawq. Teumirnae iqnan iqnyir deuq-anr heulof-aer ja shaw naeq mawf mya. Sanqpaq Yeqsur Kali ghae aqduimaf yawbae dzawgeuf maqlawr arlawq. Saqmaqlir tiq ghaq-anr daeq ja-awr nae, tanrjoe bidae-euq tiq ghaq-anr daeq ja-awr nae, pirma tiq ghaq-anr daeq ja-awr nae, Leqwir tsawrhaq tiq ghaq-anr daeq ja-awr nae, Saqyar laer aer-eu uqduq tanqnymr tiq ghaq-anr daeq ja-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae maeqtaq-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur nae mr maeq mr byaqtaq-euq garkawv-anr aqduimaf dzawgeuf ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali jir aqyawf nae kakhof-euq tsawrhaq ghaq-anr nar-eu tsawrhaq laer aer ghaq iqbaxzaq-anr aermawf-euq mae. Aqcawq nae tanrjoe bidae-awr nae, bidiq nar bidiq gawr nae gaq-eu tsawrhaq iqbaxzaq-anr aermawf-euq mae. Iqbaxzaq yawqhar yawqha maqkakhof nya-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf kakhof naeq-euq mae. Aqyawf-euq shiq-anr ghoe nae kakhof-euq mae. Hawr-eu aqyawf-euq saflar aqyawf-euq yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr kakhof-euq mae. Hawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr ghoe nae aqyawf-anr kakhof-euq mae. Teumirnae nar-eu tsawrhaq khoerghaq-anr aqgaf jav-ir laeqnaeq-awr, shir laeqnaeq-awr, saqpar nae kaftawf naeq-awr, Saqyar laer aer-eu Kalizaq armur tiq mur sheuq ha-aer-euq garkawv Sanqpaq Yeqsur Kali byacaevni Lurkaf sanqbof-anr byaqmawr taq gar yamawr nga. nar-eu tsawrhaq luv nya mae lor, maqluv nya lawr. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali nae khar sheuqghae-eu gar maqngeur nar, nar-eu tsawrhaq-anr cawba-euq kakhof-euq khoerghaq nae khar tawq ghae-euq gar yajawr-euq mae. Tov mar-aer nawr iqbaxzaq ngeur nar, nawr nar-eu tsawrhaq ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr kakhof-euq ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur nae khar sheuq taq-euq gar Kalizaq mur-anr nawr yajawr mae. Nawr Yeqsur Kali nae nawq-anr kakhof-euq ngeur ma-aer, tiqgar maqur-ir khawf ya mae laer, aqgeu ghaq-euq yasiq tsawrganr ghoe nae maeqluf te, arlawq, guiqlanq dawq maeqluf deuq arlawq. Kalizaq mur garkawv maeqluf deuq maqngeur nar, kakhof garkawv maeqluf deuq, kakhof jeq-anr za-euq tsawrhaq Kalizaq mur-anr yagawf-ir mae. Yawjeq maqjeq ngar laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-eu saqlaq tiq ghaq nga. Ngar laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-eu nga. Ngaq nae laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-eu puq-eu puq meuq khoer meuq-anr, kakhof-eu jeq garkawv siqnya-eu, maqbyav-ir daef-eu jeq garkawv mqpar siqduq nya-eu Kalizaq mur tiq mur jav nga. Kalizaq mur khoer mur-anr nae ghawqmanr maqkaq gar jawr-eu tsawrhaq-anr ngaq nae Yeqsur-euq garkawv maeqnaeq-awr Yeqsur-anr janlar-euq mirnae, aqyawf-anr haeq Kalizaq mur khoer mur-anr gawf-ir-awq laer, khoer mur-anr gawf-aer nae khoer mur nae saflar paw pyawq-anr bi bosav-awq laer, khoer mur-anr gawf-ir-awr saqlaq khoerghaq nae bartirsaq bimr naeq-awq laer maeqnaeq-eu tsaq mae nga. Teumirnae gaq-euq nyiq deuq laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqluf-eu deuq jir heulof-aer janr nar, yawmuiq mae laer ghaq bif mawf mya de. Aerkhawf Miqyaer nae janr taq-euq nir aqma lof-aer, Miqyaer nae janr taq-euq lof-aer ngar maqgeuf yawqha nuinoeq geufle laer ngeur nar khawf, yawqha nav ja mae. Teumirnae Kalizaq mur laer aer ghaq aqyir-awr huiq-a. Heulof-aer Kalizaq mur gawfle-awr nae, saflar paw cu huiq-awr nae cu ghanr-awr nae, Yeqsur Kali-euq tsawrhaq pyeuflar-euq heudeuq baqdanae, mirkhanq doeni Yeqsur Kali-euq garkawv bicaf gaq-eu gharduq cudov-eu jawrduq pyeuf mae. Mirkhanq doeni Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuflarni mr-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur gar biftaq-euq mae. Teumirnae iqnan gaq-euq nyir deuq-or, Kalizaq mur gawfle-eu laer aer-eu garkawv, jashaw-eu taf-aer ngaeq-aer jashaw nar par naf-ir-awr par banq-ir-awr tiq ghaq tirghaq ja banq ja bav-eu pyeuf-ir taef mae lawq. Yawqha dirdav-aer maqghovshaw laer maqngeur nar, aerkhawf Miqyaer-euq Jarlif-anr tsaq-eu lof-aer ghovshaw lar-euq ngeur nar, Kalizaq mur-anr tiqgar gar gawf-ir-awr nae, Kalizaq mur khoer mur naeq-aer lafjaq caf taeq-awr manr dawr-aer nae aernar, laer taev-awr nae Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mr-awq laer ghaq bif-eu lafkhoer dawqcaf dawqjawr mr-eu ma. Iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae, Kalizaq mur-anr gawfle-euq garkawv ja shawlar-euq jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav-euq daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawr aqmyanluf ngae.